Un PET scan eigenlijk ta un aparato, manera ta bisa un scan, e ta un CT scan, pero ku algu ku ta manera duna un lus ora bo hasi e scan. Anto pa bo duna e lus ei, sierto kosnan ta pick up e lus den bo kurpa. Sierto kosnan ku ta hopi aktivo, anto ta manera tumornan òf otro infekshonnan ku tur esei. Eseinan ta algu ku ta pick up e lus. Dus bo ta spuit algu den e ader, anto esei ta na unda e aktividat ta hopi haltu, e ta bai pick e up, anto bo ta wak ora bo hasi un scan, bo ta wak den e kurpa. E algu ku bo ta injektá ta algu nuklear. Anto eigenlijk un produkto ku. Ta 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 algo nuclear, ke mende bo ta spuiten, anto e ta bai asina ta e kurpa ta detektá. E algo nuclear ei, esei ta e problema ku dikon Aruba no tine ainda, pasobra ta algo ku ora bo tine, bo tin ku get ready dje, bo bo tir'é den barí sushi, bo mester ta algo speshal kon bo tin ku bai transport'é ku tur esei. Na Aruba ainda no tin e lei pa nos verwerk e nuclear afval, manera nos ta bisa. Anto e ora ei esei mester wòrdu adresá promé, pero bèrdat un pet scan awor aki nos ta manda entre dies pa diesdos hende afó pa bai hasi e pet scan ta algu ku bo ta yega hasié bo ta bin bèk. Dus si nos por logra haña un pet scan akinan na Aruba, klaro ta spar sigur un shen i entre si bo tin un pet scan mas lo bo bai hus'é tambe pasobra tin hopi áreanan ku bo por usa bèrdat un pet scan. Awor aki nos ta disidí tin bia. Nos tin ku manda e hende pasobra e hende no ta mobil, bo tin ku mand'é òf no. Dus e lo bai yuda nos hopi, pero promé ku nos tin e pet scan, i ta p'esei no ta e hende aki, bo mester adaptá e lei unda ku bo ta bisa ku e nuklear e afval ku bo ta bai haña, kon bo ta bai deshasí di dje. Ta di opinion ku Aruba ta ideal pa tin e pet scan? Sigur, pasobra si nos tin'é, nos ta den e área Karibe un di e proménan ku tin'é. I bo ta wak e ora ku otro lugánan tambe ta bin. Otro paisnan tambe ta manda nan pashentnan akinan pa nos por us'é.